Bachai nwng tinini bagwi tma wngwi social media o ma phaijakha? Chwng church ni phaimani, o social media o chwng khe borok chwrai rok chocolate chalai tongmani, bono chocolate chadi chadi hinkhe chwng bathaklai tongkha. Hinkhe bathak tongkhe borok chwngno photo bui nalai laha. Hinkhe ang hakhe bo siya, hakhe bo siya, nogo thangna hi phailaima si, bachagradi, bachagradi hwnjagwi chwngno borok topi rok hwnrwgwi photo burwi nalaha. Hinkhe ano photo ta budi hi hwnjak ang. Ang le bono bo khaiya hwnma si, ang Raja Motha se khaio hi sajak. Bo si borok hakhe photo bui nago hinkhe bo ang theke laha. Tei buibo hakhe ta theka lang si thung. Ang tabuk bwkhao belai ani agar wng tongkha. Ang le Raja Motha no se khaimani, borok ano hakhe photo bui narwk lai khe ba. Ang hakhe sapok nai ya hwnwi ang bwkhao chongma se borok ano hakhe sapok lai. Nono aikhlai je photo bui larwnai, je borok le bo party ni borok? Borok BJP ni borok. Hwnkhe o borok no sidi sini? Sini yo, bike bai se borok phailaio. O, hwnkhe no o karon no dos wngo. Basa basa chocolate chadi hinkhe ba chwng bo bathak lai le ha. Hwnkhe no dos hinano tma sanani muchuk, kok kwchani muchuk? Ang bwsarok bai bo hwnjak laha, nogo bo bupha bai bo hwnjak laha. Nwng Raja Motha se khai tongo hinkhe tani aro hakhe photo phunuk hwnwi hwnjak laha, ang hakhe photo sapoknai hwnwi bo uansukjak ya. Ang bo haino bo bachadi bachadi hinkhe bachai tongjak lango. Borok hakhe photo bui nalaha. Tei ang omo hakhe tai ta theke lang si tong bui bo. Hwnkhe dos hinai khlai somaj no saklaini muchuk haple. Ang belai bwkhao tongthoya khe se ma tong ha, ang Raja Motha no dino hajagwi se. Raja Motha no chini gijao calendar ma mano sa se raja achukjak khe nugwi se ang paisa toi phaio 50 taka rogwi. Bwsa no hakhe sapok baio hinkhe ba. Tai buibo ta theke bai lang si thung, omo hakhe tabuk ta bande baijak lang si thung. Oboni bagwi no social media ma phaikha. Thik ase. Hambai. Dara nwng tini tama wngwi social media ma phaikha nok kwnwi? Ma phaimani khe omo hai. Borok ani nok borok Kobita ma bo girja thangwi phaimani, lamao church o thangwi phaimani, aro jaga chocolate bak chalai tongphai mungsa siya khlaiwi aro chocolate chagwi bo photo rok bugwi waisa bai photo WhatsApp o se nuksigo hwnkhe ba nogo phai walai lai lengka manglaijak haini bagwi se ang social media o ma phai se. Omo hai khe ta bubai lang thung. Jodio jani ja party no ja khai tong thung. Chwng o party no BJP no khabo khaiya, BJP ni chwrai rok photo bui narwgo. Haini bagwi chwng social media o ma phai lai ha. Karon hwnkhe borok tai omo hai khe ta bulang thung kebo no. Nwng le bo kami ni wngkha? Ang khe Paradise ni. Rosiabari. Rosiabari. Nwng khe bo party khlai mne? Ang ba Raja Motha khaio, ani bwsa bo khaio, ang bo khaio, je Raja Motha hin phai khe Raja Motha o khai tongo. Bo si ani nok borok no hai khai hinkhe ba nogo bwsa bwtwi tei ang bai walai legi o jong wngkha ta. Bole jara je aikhlai social media photo bui viral khlainai online no tma khlaini, tma dos hin tma sani muchuk? Borok kuno dino om hai khlaiwi no ta thokokjak bai lang thung. Keno na oro chini nok borok to siya. Ang tongkhe to om hai khaimaya wngkha mung. Tma khe ang o dino church o thangjaya ba ang nogo se hinkhe bwrwi rokno omo hai khlaio. Haini bagwi je takhuk bukhuk tongnai rok omo hai khe ta tisajak bai lang thung, ta photo bujak lang thung, ta bandejak bai lang thung. Hambai. Hamsana.